Hello, hello. Tu in ah ka lungsim sungah nasia takin Pasian ah, minam makaite ahi zong, biakna makaite ahi zong, khat le khat i kilem lohnate le i kideihsak mana i kihawmthawnate ahi zongin ah, hanciam ding ah kimaisak theih nading le kilem theih nading hehpihna tawh hanciam tek ding hi hang maw. Bang hang hiam cih leh, bang mukhia ka hiam cih leh, Pasian ah Zomite le i Zogam hong it dan pen nasia lua, nak tel lua, a vekin gen kei ning maw. Tua tak ciangah hih takah tu sung teng i kilem lohna le i buaina teng khempeuh a tawm a kei tak ciangah Israel mite le Pharaoh kumpipa Egypt-te hi buaina tawh kibangsa liling maw. Ka gen nopna ah Pharaoh kumpipa a lungsim a khauhsak pen Pasian mah hi. Rom lian 9 na sungah, ina, Rom lian 9 a neu bangzah lian hiam cih, Pharaoh kumpipa bek kimawhsak lanlan a tak ciang tua zong man khin lo. Ina, kong gen nopna ah CNF te bek zong a veka mawhsak lo ding ina, amaute zong, amaute a ding thu ngetsak ta ka ve. Kong gen nopna ah eite i kipumkhat nading le Pasian kiangah za a za a huhna ngenna Pasian i muan theih nadinga a kul le Pasian CNF te zong zanga ei hong tawsak thei hi a ci nuam hi nge. Rom a lian 9 a neu 13 pan 18 maw. A neu 17 na sim pak ning. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Pasian in Pharaoh kiangah ka vangliatna lah nading le leitung khempeuh ah ka min a kitheih nadingin kong zat nop manin kumpi a hong suaksak ka hi hi, ci hi. Tua ahih manin Pasian in a hehpih nopte hehpih a, a paupengsak nopte paupengsak hi. Pasian keima bawl ci, Pharaoh kumpipa i sinkawi lungkawi, hehpih theihna a neih loh, mawhmaisak theihna a neih loh. Bang hiam cih leh Israel ten thum ta leh Moses in vangliatna tawh, Aaron in vangliatna tawh thum in ah, nong paisak kei leh, nong sahkhiat kei leh, nang sila sung pan kote nong suahtaksak kei leh, ka Pasian uh ka biakna dingin ah hun nong piak kei ahih leh, na gam sungah, na inn sungah hih bang samsiat a tung ding hi ci ta leh, ut vet lo. Ut vet lo. Lau den lo dih, gengen dih, paipih kawikawi dih a ci dan a. Pharaoh kumpipa ut vet lo. Tua mun samte a kisem tak ciang Pharaoh kumpipa kimawhsak den kei. A hiang Pasian keima bawl hi. Bang hang hiam cih leh leitung buppi in ah, Israel te Pasian om takpi, Abraham Pasian, Jacob Pasian, Yahweh Pasian, leitung na khempeuh a bawl Pasian om takpi ci-in ah mi khempeuh in a theih ding ka ut man hi ci mawk a ve maw. Hih takah CNF te tungah zong, CNF te zong Jesu min tawh thu kong pia, kikhel ta un le na, a beisa a na gilo, na bang zong gilo nawn kei un. Jesu min thu kong pia, dai ta un, no zong kipuahpha un. Limtakin Pasian mai khuk dingin kap ziahziah un. Tua hi leh Pasian hong sawl ahih kei leh zong kisikin kap in ah, tua mawhnate ut nawn kei leh zong Pasian note zong thupha hong pia ta ding hi. Tua ahih kei leh Pasian hong sawl ahih kei leh lah, tua bangin na gamtat buai leh ni khat ni ciang Zomi a kicite maitang en ngam lo in ah, zunte liangin maizum na paipaina vawh mite uipi bangin hong en lel ding hi. Lawhcing ngei kei ni uh teh. Ahi zong Pasian hong sawl ahih zenzen leh kote in ah note tawh lungdam kong koh ding kisam kha ding hi. Tua ahih manin ah no zong thu ngen inla, ken thu na ngen ding hi. CNF te zong tua kipan Jesu min thu kong pia hi. Thu ngen in, Pasian sawlna a kician na theih lian ahih kei leh Zomite huan sungah na thau tawh pai nawn ken. Zomite area sik nawn ken. Mawk gamtat ken. Pasian tuate samsia hi. Amos a lian 5 a neu 10. Deih lo hi. Pasian tektek in that ding ci mawk hi. Tua ciang mi huante, mi leitangte kia ken pai sin. Na thau neih manin ah kilalsak ken. Nang sang a hat zaw, a pil zaw, a khauh zaw teng piang vat leh tua ciang na mawhna pen mai thei lo ding hi. Kong it man hi. Jesu min thu kong pia, kikhel ta in, CNF zong maw. Hong hua keng, hong it ta ing. Ahi zong kong it pen na mawhna na gamtat kik leh hong it hong ci hi lo hi. A beisa na mawhna teng khempeuh hong maisak ing. Ahi zongin ah na gamtat kik leh hong su veve ding hi. No. Tuni limtang a sim ka ve. A taktak thu gen nai lo ve ka ve. A khatna, Zomi hing a cite sungah gam makai khempeuh, thautawi khempeuh, makai khempeuh, Pasian in ah hong itna le nasiataka hong hehpihna le thusim honkhat Pasian theisak kei. Tua cianga, tua takah tuna gen a ding, online a gen ding ken deih lo pam eh. Makai teng no taktak voi le hih thu za leu cin kilem lian ding ken um lian. Zoland makai ei zong, PDM makai ei zong, Tonzang CDF makaite ei zong, ZRA makaite ei zong, a diakdiak in ah thautawite mah mipi in kihta pen a tak cianga, no teng kilem leu cin a man hi zaw. Tua teng na kilem theih nading ah, tua ciangin ah Sizin makaite, Sizin maw, tua Taingen tua thautawite, Sizin makaite ei zong, Zogam a om teng khempeuh ci ni. Na ut vuai le hi maw, Topan kul a sak leh, na ut vuai leh, no teng Zoom meeting bawl un la na sam vo. A lamdang mahmah, lamdang na sak za lian leu cin na vek vuang. Na hehna uh bei lian ding, 90% gen ngam ing. Tua ciangah na hanciamna a man lo khempeuh no zong thei ding ah kisik lian ding. Tua ciang kua tawh kipawl ding, kua tawh kipawl lo ding cih khawng pen no lo no thei lian ding. Na lungdam lo ding. A ken tu gen nai lo ding. A kul a khat khit khat a mi hong hopih ding ka ve. Ina, bang hi, a tumin bang thupi mahmah hiam cih leh, Pasian ei a dingin ah i mailamah bang geelkholhna nei taktak hiam cih thupha lianpite i theih loh mana pen a kipetpet i ve. A kipetpet, ak bang a kitutu. A tomin ah na kidop ding le na kikhel ding kong deihsakna a tawh gen ding pawlkhat. Zogam a kici sunga a om mite na party ahi leh zong, Zomi party cih bek tawh bawl ding. Zogam ah party nih pen om leh hoih e ve. Party khat bek om leh dami a piang lian ding, dahpuang a piang ding, uisan a piang ding. Tua pen a mar kong gen. Nih piang leh a hoih zaw hong kituh ding a, a hoih zaw penpen mipi in zang ding hi ziau. USA gam tawh gen teh ning. USA gam ah nih pen a mawk om hi lo. Khat hoih zaw zel, khat hoih zaw zel a taksia. A hoih zaw ding amah hong kidim toto ding, tua cianga gam a kip a ve. Khat bek hi leh guta bulu a piang lian a ve, party zong deih lo, dahpuang a piang. Migin a piang ngei lo, khat bek mah. Kiliansak in ah kuamah thu a sim lo, mipi thu a sim lo. Nih pha leh mipite, party cih pen mipite in a deih bang a hei ding a ve. Tua takah party makaite mipite deih bang hei ding lo. Mipite hamphat nading, nopsak nading, kilemna lungnop nading a piangsak ding party bek a ve. Mipite khantoh nading a piangsak ding party bek a ve. Party na, party makaite mipi ukcip ding hi lo, kisai lo tua pen. Tua pen mihai khuak a tua. Maw? Mipi a 80% peuhmah in, ei, tua deih ung e, tua kisam ung e, tua bang deih lo, tua bang pau ken, tua bang gamta ken hong ci a, na sep sawm vekvek tua party pan makaite na khawl ding hi ziau lo. Tua pen a man kan democracy by law tua. Nang makai khat in ukcip ding lo, mipite hong uk ding hi zaw ve. Democracy cih pen. Tua takah tui kisam, tua takah mei kisam, tua takah lampi kisam, tua takah sum bawl nading, gentehna, paukhuan bawl nading, mehlei bawl nading, ngakan bawl nading, vok khawi nading, ak khawi nading, mipi nasep ding tua takah bawlsak in. Budget kumpi sung panah laksak in a cih leh aw ci a, a la thei ding, a la samsam lian ding, a met a pung a ne lo ding, a gusim lo ding, tua party makaite sep ding tuate. Tua mah banga, tua banga sum a kizonnate ah tax ngen ding. Tua dan a paizia. Tua tax te khawl ding ah, mizawng teng kua teng, sum nei lo kua teng, sum bawl dan ding lam, a sum zen nei lo kua teng, tuate pia ding ah kilohsak kik zel ding. Party makaite nasep paizia. Tua dan. Maw, tua bang a sem thei lote pen hawlkhia pahpah ding. Mipite na maw, kua kisai lo, kua beh, kua pu kisai lo, kua founder kisai lo, hawlkhia ziahziah ding. Tua pen leitung a man kan democracy by law. Mipi khantoh nading a bawl thei lo makai peuhmah hawlkhiat. Mipi nek tum ding makai peuhmah hawlkhiat. A man kan democracy. A man thu nei thei lo. Mipite tungah thu nei thei lo. Mipite lungkim nading a sep zawh lai siah, a sep theih lai siah, a sep nop lai siah sem thei. Tua a sep nop kei, a sep theih kei leh, a sep zawh kei leh hawlkhiat. Democracy by law kici tua. Ina, a tomin tuate eng sau gen leng. I mipi hon khatin thupi sa kei kha ni uh cina. I siate pa dan le i tup sawmna le i vei dan kibang le tak ciana sau gen lo na hoih ken cin. A dikdek thautawite kilem nading pen hehpihna tawh, Zoom meeting khawng, media lam a siam khatina a kul le makai in sem un la, General makai tawh, Zoland makai tawh a diakdiak ina, a diakdiak i Zogam sunga tua kong gen teng season makaite tawh ahi zong, CDF Tonzang makaite tawh ahi zong, PDA te bel um nawn keng. Bang hiam cih leh amau a tam zong hi lo ina, CNF te i pangbel a Kawlte pau le miuka miuka om pongmawk hi ina, cikmah khat ina Zomi Mankan sungah ut kente a paizia kei muhna maw. Ina, in tua takah Zogam ah om ina minam dang party khat i belh leh, kei bang kei genteh mai ning. Kei Zomi kici ina Zogam ah om ina Zogamte noptuam nadinga minam party, Zomi party khat bel a tua dungzui a na sem lo ina minam dang khat peuhpeuh, gentehna Chin party, NLD party, NUG party zong tua tak bel ina tuate tungtawn ken na kong sep a ahih leh bang piang thei hiam cih leh, ka panmun neih sung teng kong huh nop leh kong huh theih leh pen hoih mahmah ding. Kum 3, kum 4, kum 5 sung bek hi ding tua. Kei ka khawl khit ciang kipat tua NUG party, Chin party, NLD party a kicite ina Zogam a vek a uk ding ina, na vek vua Zogam pan no milala piang lel ding. Mi party pangbel a nasep a khiatna tua. A nihna ah thautawi kipawlna zong Chin tawh kipawl ina Zogam ah a omte, Zomi hing a cite maw, Zogam leitang sungah a omte tua thautawite Chin tawh na kipawl a, NLD tawh na kipawl a, kipawl cih tak cianga Zogam ah om thautawite ina Zomi hing i cih leh ei gam ah ei om lian ding ina, ei gam ah en tawi ding, ei gam kep nading a tawi ding. Minam dangte ai peuhmah tua ei gam ah zan khat zan nih hong giak pak ding a laibawl hi kei leh hong lut leh kua kisai lo. Kap lian ding a na kizawh kei a, minam dangte a deih bang hong lut ding a cih bang dan khawng a na kisap leh, a kisap leh laibawl ding a, ko tua ni gal sim ding hi ung. No mi 50, 100 ina hong panpih un. No hun ciang ko tua dan panpih ding, tua pen kal khat sung hi ding i laibawl ding, tua khit ciang ciahsak ding. Tua bang dan lopi ina a huam thunget dan ina na kipawl mawkmawk a, Chin galkap tawh kipawl, NUG tawh kipawl cih bang dan, NLD galkap tawh kipawl cih bang dan ina, tua bang dan ina gal na sim leh bang piang thei hiam cih leh amaute nang dan hong thei ding ina, hong kihtak leh a vek a amau ukcip ding ina hong kihtak lo, nang nang hong hawlkhiak that mang ding. Na sung thu a theih loh nadinga, na bangkua sung a theih loh nadinga, amaute nang thu a man leh bek kithuah dinga kipawl ding na ve thau ci pen. Amaute thu a mang ding na kipawl a man hi ziau tua pen. Na hangin a Zogam bup pen Chin thautawite khuasung lut thei. Na hangin a NUG te thautawi, NUG khuasung a vek a lut thei. NLD sung lut thei a tua mina. Tua ciang sin pilna a sin zong kuamah om nai keng. Kong siang gen ni. Thei ing cia gen ni keng. Man mahmah tua ka gen. Pasian piak hi. Tua bang ding a ciang a thei a thautawi dan a sin zong pilna nei om vet kei. Ina tong gen hi a hai pau keng. Mawk tawi pung mawk. Nang bang lawng bang zah nei, nang galkap bang zah nei, bang an ne, nang koi takah om, nang bang background nei. Na lawmten kihta beh lo ding na, nang zong that ziau lo ding. Tua ciah Zogam buppi amaute uk ding e. Na thu kitheisak lo. Hong zahtak nadinga, hong nek lo, tua ciang nek lo, deh lo, nong nek le ken kap ding, kei huan, kei area, hei. Na cih setset ngam kei leh, na huan a nang om a, na huan sung thu na neih kei leh, a mawkna hi ziau tua. Mi khempeuh na huan ah na mawk lutsak leh nang inn nei hi nawn lo. Amaute a deih bang nang pen that dih hi leh. Tua pen inn a tawh kong gen maw. Zogam leitang sungah a omte peuhmah pen ina mi tawh kilem nading hanciam ding ina mi tawh kipawl kei ding cih peuhmah tu bang om thei lo. Kipawl dan nam nih om tua kong gen dan. A hoih a man pen kipawl dan pen. Gal sem khawm ding, nang 50 kei 50. Pai ding, kap khawm ding. Ni khat ni nih ciah kik ding, ei huan tak a ciah ding. Tua pen phamawh lo. Nang an, nang an nang ne ding, nang tui nang dawn ding, kap khawm ding. Tuni kei a kap khawm ding, zingciang nang a kap khawm ding. I kap khit ciang nang Nang huan ah, nang area, nang gam nang ciah. Kei gam a ciah ding. Tua dan bek kipawlna a man hi bek. A dang kizopna koih lo ding, deih lo. Na mawk koih leh, aman nang that ziau ding, hong uk ding hi ven. Man nang thei ding hi ven. Nang lawng bang a nei, galkap bangzah nei, bang an ne, limci maw limci lo, muan hoih muan hoih lo. Hong theih tak ciang, kita hoih kei teh, cian nawn kei ni, giak ni. Lumcip suk ni, hong nawkahsak leh, vat mang ni, hawk kei ni, hi teh, en uk ni, hong ci pah ding. Tua pen thautuaite khuak idea. Tun zong i lecin, a man gen le ning ka Facebook hong kipaisak kha ding ciang a, ken gen dan in, a sawt penpen tu zawh kha nga sungah na zak ding uh. Leitungah gam khat le gam khat in ah, tua ka gen bang lian a, a hang Pasian ah hong awi lo ding a samsia veve ding. Amos a lian 5 a neu 10. A gam gen kei ning, a kumpi gen kei ning. Na mitmuh ah hong piang, online ah, TV ah, Facebook ah, mun khempeuh ah hong kikhah lian ding. Ne no maw? Amah kihatsak in, aman kihtak nei lo cih thu tawh a veng a pamte hi, huan leitangte a deih banga hi kei a hi ci ziauziau a sut mengmeng ding. Tua bang a sawt penpen tu zawh kha nga kha guk ciang piang ding hi. Na ciamteh uh maw? A hang Pasian ni khat ni tua pen, tua kumpi le tua gamte pen samsia veve ding. A mun a gen kei ning. Na ciamteh uh maw? Tu laitak a CNF ten zong amau 1010 in ah, mipite in ah hong deih nadinga, hong it mahmah nadinga, phaltaka a neihsa le a pilnate tawh hong panpih nadinga ngaihsutna khuak nei masa lo, tua bang amau sangkah lo, CNF te zong hai ci taka hai. Tua bang sangkah lo in ah, thautuai in ah, ngensuk, kapsuk, thatsuk, aana uksuk ding cih bekbek. Galkapte a hoihsa in ah, tua zah 10,000 a siat beh dawi lut bang CNF te. Tua bang hi ken a man kan democracy by law thei taktak leh, i Zogam mupi amau kep ding hi mai. Amau thautuai masa. Ko kem nung e. Kong panpih nung kong huh theih bang bang hiam, no nawngkaisak bang hiam, kua kua. Luang Kham in kong kidal ding hi ung. Na mun vuah, na gam vuah hong sam un maw, hehpihna tawh. Ko an le ko an ne ding, nong piak kei le ko a ne, nong piak kei le a ngawl ding, a hang singam in ko hong huh ding ung. Ci nang zol dan le pen khitui luang le ki-it pah ding. A hang tun tua bang kam a pau hang kuamah deih nawn lo ding. I Zogam, Matupi, Mindat, Kanpetlet, Paletwa, Zotung, Zophei tawh en leu cin, a lawm, i lawmten a vek vua kipawl lian, CNF a kici peuhmah pen ui sang hong sen niam zong mu ta, deih vet lo. A gim lam deih lo, a vek a hawlkhia mang. Ei lam a kihawlkhia zo nai lo. Tua pen Zomi thautuaite kilem lohna hang khatna. Nihna, Zomi thautuaite sung pana makai khat le nih a CNF te tawh kipawl kik, dildal den kei tak tua hang hi zen a ve. Tua kei le amau zong neng ngam lo ding hi. A mi a lah Chin pyine buppi ah ci ni i theih ding a, Zomi kitam pen, kihau pen, kipil pen, kithuman pen, i mun ngua zong hoih pen. I Zomi makaite sungah Zomi hing ci khem in ah, tua makaite sungah a CNF te tawh a kipawl a, uitui liak a banga sak liak hon khat na om ahih cianga, tua hanga i Zomite in ah deihtaka CNF te pen kihawlkhia zo mahmah lo. A hang ngaihsun ing, kei deihtak hehna lo, ka lung a dam dan pen, Pasian Zomite le Zogam hong it dan pen a kigen zo lo, ka gen hang gen zawh vet lo. Pasian tawh ka lung a dam dan lawmlawm sam. Ei teng kipumkhat leng zong i mai-ah thupha lianpi teng pen kem zo kei ni, a man kong gen ni. Tua bang gen a dang tam pau kei ni. I mai-ah thupha lianpi pen i vek leitung cilsa pa i kipumkhat hang kem zo kei ni. Pasian i thupha pen khang leitung hun a bei donga khangthakte in ah pilna hi ta leh, hauhna hi ta leh, gualzawhna, Pasian minthanna dingah a lom a tanga Zomite mah i mailamah Pasian a koih zihziah pen nasia taka tua pen Pasian khut ahi tua pen. Ahi zong tua kipat kihel sawm. Zomi min a pau peuhmah Chin party tawh a kipawl nak a, Chin thautuaite tawh a kipawl nak le Zomi in sang kei aw. Na san lai siah nang pen Pasian samsiat mi na hi hi. I na tawh gen hi. Zomi party hi, Zomi thautuai na cih leh Zogam sung bekah om lian ding a, Zogam sungah Zomi thautuai ahi lo peuhmah hong pai leh hawlkhia lianlian ding. Ei zong mi gam ah mi huan a pai se lo ding. Tua pen a mankan Zomi thau tawh hi pan hi. Tua lote pen a kineih utong va ak tawh kibang dawi gulpi damiah lian pen hi lel hi. Zomite a ding tu laitaka Kawlte pau a dalan lian pen a kici pen Zomi kampau in ah CNF te hong lut tak cianga dal vet lo a, a mu lo a za lo kineih den kei. I do ding galkap hi CNF kei kei a cihna le dalan lian penpen Zomite deih bang that to mengmeng hen cia tua a sawlte hi lel a ve. Ahi zong kong gen sa mah bangin ah nidang zan kei deihtaka CNF tawh tung heh nawn lo ding. Pasian na hih zahtaka i minam ka vei theih nading le hih zahtaka thunau tang khempeuh kan nopna kan zawh nading. Zan bang le bua, zan le tuni ka mai tawh kibang hia? Them lo kibang lo. Ni bang zah kei an nangawn limsa lo a, ihmu thei lo liang a thu ngen a lah sia lo sima om cip ka hiam cih pen ni khat le ni khat ka mai tawh kibang lo ding. Maw, bangsa i nek hangin ah i lungsim sungah khat a man ka khat gen ding. Lai Siangtho tang khat ka deih mahmah khat lot ngah lo in zunga ka muh kei leh an nangawn dong ni nuam lo ka kongkal te ba kuamah ka kihon uh a nuak pa ka ve. A bua kong gen na pena tua bang dana nasia taka Pasian veina lianpi khat hong piak tak cianga sun le zan kei a dinga cih bang om lo ina. A phi mankan khat, a lamdang khat, thulian khat Pasian hong veisakna le nasia taka hun la a kuamah sawl zong hi lo. Pasian thu ka lung dandan kan cih taka kan ina Lai Siangtho mun bangzah om hiam tua bangte cih dan haw kan cih taka kan ina maw. Ina ahi zong a Pasian bangzah takin ah kamciam hong pia zong ina a tawpna maw. Bangzah taka a hau ding, a pil ding, a minthang ding, a vanglian ding kamciam hong pia zong ina tua tawh lungkim ina i pumpi le i muk i kam i sisan i lungtangte kem a Lai Siangtho tawh limtaka i kikep kei le tungtuan lo hi tua. Pasian a thu khel lo cih khawng um kei uh. Nak khel lua. Lai Siangtho mun khat a khel lo cih bek um ken a ci hi ngei. Pasian um ken a ci lo kei maw. Kong gen ciamteh. Lai Siangtho mun khat a Pasian a thu khel lo hi cih khawng, zani tuni Pasian kibang cih khawng pen a man mahmah tawh kibang, a man zaw khat na om. I lungtang a kikhel a man a thu khel. Hezekiah kumpipa si ding Isaiah paisak. Si lo ding paisak leuleu. Bang hang a lungtang a mawhna kikhel. Israel mite honkhia kum 300 kum 400 vei kap ziahziah. Sila a om, mi vanpua, mi inn lam, mi huantho, mi ekluak a om cip kum 300 bang kum 400 bang ven. A sun ve vua. Thu ngen ziahziah. Van a gik zawte kipuasak ta. Wah! Na sa lua. Thu ngen ziahziah. Tua cianga Pharaoh kumpipa khuasung pan suaktasak. Vangam zong tung nai bek lo. Hell pai kik zen uh tuate nangawn na theih ding. Kong gen lo. Kanaan gam tungsak bek lo. Gamlak a that lum mang khin veve. Bang hang? Bang hang Pasian thu khel tua? Kum 40 sung an huansak bek lo. Lawlvak an a minsa a pia, a kuangte a sawpsak, a khete a sawpsak, a hate nangawn nawtsak, a puante a sawpsak Pasian damsak sitset. Kum 40 maw a lawlvak. Paikhiatna 16. Na semsak lo. Leiba neisak lo. Bill neisak lo. Paikhiatna 16. A neu 35 pan 36. Kum 40 sung an mawkvak damsak sitset. An that kik mawk a ve. A thah kikna mun nei lah ning. Paikhiatna 32, a neu 1 pan 35 sim aw. Bang hang that? Zu huan, zu dawn, kilu that. Gamlak Vakna a lian 26, a neu 65. En aw, mi thum bek cian. Tua thum a cian a cihte a khiatna bang hiam cih leh, kum 10 le kum 20, kum 10 le kum 8 kim pan a tungsiah te lakah mi thum bek cian. Moses, Caleb, Joshua bek cian. A dang teng khempeuh su huk zang huk le zu dawn sim le zu huan sim le zu lei sim bek a piang e takte tua teng khempeuh bek a that veve. Numei lian bang pen Pasian a tensak lian bang pen a mun lak kei ning. Kuamah tawh a kilu nai lote bek kem un la tonpih un, tua khempeuh that khin un ci mawk a ve. Ciamteh maw? Kuamah tawh a kilu nai vet lo numei note bek la un ci mawk a ve. Pasian gen e maw? Sim aw, kipilsak. Pasian gen e maw? Khristiante. Pasal peuhmah tawh lumkhawm nai lo tua numei note bek la un. A dang teng tua ci sisak lo un ci mawk. Mopawi Pasian mai le mipi mai khawngah bawlna nei nai lo pi inah midang khat bek tawh na kimawk lukluk le hong a kikhawmkhawm mite maw, Pasian um ing a ci ngamte maw kong gen. Pasian thupha pia ngei tuan lo ding. Mun khat pan thupha ngah tawh na kibat hang Pasian samsiatna na tungah na bangkua sung a dim a lut veve ding. Ut keu, kimawk lut keu. Ina tawh gen hi ngei. A tawpna ci ni. Hoih na sak uh leh India Zomi le Kawlgam Zomi makaite na a diakdiak makai kong gen tak ciangah thautawi makaite hi kong gen. Zomi hing a ci nuam, a ci ngam thautawi makai khempeuh hong kikaikhawm un la, tua takah a sawt pen minute 5 bek no nong deih uh leh no deih tan hong dong zaw un la, hong gensak zaw un la. Ama nong gen hing, kong gen nop thupi mahmah hi. Na kilem nading uh leh i kilem nading kawt man hi. Tua ciangah kong gen ding thu thei lo cin na lung uh dam lo ding inah, za ah 100 ci keng, za ah 80 pen kilem lian i kipumkhat ding nei ve uh. Tun hong gen khe leng pen lem lo. No teng mai-ah gen nuam tektek. India Zomi, Kawlgam Zomi thautawi makai khempeuh maw, hong gen taktak leng tua ciangah na lungsim ah, aw, kei minam dang tawh kipawl hi nawn kei ngei. A mankan Zomi, a sit Zomi kei ve leh a tuh hi lo kei. Zomi mankan pen Zomi huan bek a om ding hi lo maw? Zomi mankan pen Zomi bek kipawl ding. Ei Zomi it ding a, Zogam it ding a, midangte zong it ding a, a midang tawh kipawl lo ding. A paizia tua dan hi ve. Gelsiam ta hi. Midang tawh na kipawl pen amaute nang hong uk ding a, amaute Zogam tang hen na cihna hi ve. Ut keu tua pen pilna kisak a mihai mahmah na hih lam thei aw. Lungdam. Bye.